amadoda alomzi kuElisa. Uyabona ukuma kwalomzi kuhle njengoko ibonayo inkosi yethu. Bamba lapha ke mntam. Siphila kwixesha apho kubhizi kakhulu. Kubhizi kuxakekekile indawo, kukhona i-development ezenzekayo, indawo zenziwantle. Zenziwantle indawo, kwindawo ezininzi kuyokhiwa. Kodwa loo nto ndithanda ukuthi wazi ukuthi i-prophetic. I-prophetic. Uma ujonga apha kule ndawo sesifundile kusemveni koba uEliya ethe waxwilelwa emazulwini. Ngoku nake le ndawo iyakrobisa ukuthi kukhona into ezokwenzeka ezothusa umhlaba wonke. Njengokusibona silapha nje sizolumkisa ukuthi kukhona into ezogqiba ihlabathi lonke njengoba ibike yakhona ngo-2019. Into eyake yagqiba ihlabathi lonke ngokukhawuleza. Ayizange bekhona into yokuthi isifo within i-6 months kodwa sigqibe i-world yonke. Kwade kwavalwa ihlabathi lonke, kwathiwa abantu mabangaphumi. Akwabikho even nepasika eqhele ukuba khona. Loo nto ndiqala ukuthi ungayithathi kancinci. Yayikrobisa ukuthi kukhona into ezayo ezokwenza ukuthi ihlabathi lithi nqa lonke. Siphila kwixesha apho ibandla lizokwilwa khona. Futhi ibandla njengoba lizokwilwa nje sesike sakrotyiswa apha emveni koba kuqwilwe uEliya. Amadoda aseJerikho athi ukumila kwale ndawo kubonakala kukuhle, kodwa amanzi akakha. Imhlungu le nto yokuthi into ibonakale inhle kodwa ngaphakathi ukumbona umuntu abonakale emhle, ahlale endlini enhle kodwa ngaphakathi njengoba silapha nje sizokwazisa nendoda eyazana nengaphakathi lomntu. Indoda eyazana nengaphakathi. Indoda eyathi xa ibethelelwa ayabethelele ecaleni kodwa yabethelelwa phakathi. Yalibhada ngapha yaba phakathi. Why? Yazana nengaphakathi lomntu. Jesus! Ebabhema sithethe ninyani. Uyakwazi ukuthi ubukeke umhle futhi nawe uzenze umhle, futhi nawe wenza ngathi kumnandi, kodwa ngaphakathi enhlizweni kubi, kuhaha. Namhlanje zokwaziswa ngendoda eyazana nengaphakathi lomuntu. Senji le ndawo le iprofeti ukrotyiswa ukuthi kusazokwenzeka uxwilo, kusobe kwenzeke iqwilo. Aba bantu
abantu abasindisiweyo bencedwa nguMoya Ngcwele ngabo abenza ukuthi kube ngathi kusekhona ukuzola. Kodwa kuza ixesha bazohamba bangabikho, basobe bengekho. ISouth Africa okanye iworld zizoshiyeka indawo zibonakala zinhle, kodwa ngaphakathi kukubi. AmaChina, AmaAmerica, AmaBrazil kusazobonakala kukuhle, kodwa ngaphakathi kukubi. Ngoba ababantu bebenza kube khona ityuwa bazobe bengekho. Ngoku nanjengoba silapha sizoku-invite ukuthi ujoyine olu hlobo labantu olwenza ityuwa. Uma ujonga lapha kule ndawo sesifunda, la madoda la aba-wise ngokuthi abone umuntu kaThixo amxelele ukuthi ukuma kule ndawo kuhle, kodwa ngaphakathi ukhona ubukraka. U-Eliya ingathi u-Elisha ingathi uyaprofeta ukuthi kaloku lo muntu abenza kube khona ubutyuwa umqile, kodwa ke ngokunake sendikhona ndizozisa ityuwa ndiyifake phaya laqale laphila izwi. Bamba lapha ndixela ukuxelela izapha mntana. Uyabona mangabe ufunda lapha kuthiwe guquka, guqukane. Halibona ngamle Nkosi, guqukane. Naxa ufunda phaya kuthiwa turn away from your sins and follow Jesus. uJesu meqalisa eshumayela emveni kukaJohane uthi guquka, ubukumkani bamazulu busondele. Ayibonke igama leNkosi. Ubukumkani bamazulu busondele. Bamba bebuke bakhona ubukumkani. U-Adam no-Eva babenikezwe ubukumkani, babebunikiwe ubukumkani. Ndithi mna aleke uSathane engekafiki onemntwini. U-Adam no-Eva mandithi umuntu wayene-vertical connection with God like le nto. Alibonke igama leNkosi. Wayene-vertical connection, wayene-relationship with God. uJehova emazulwini wayehla avizithele umuntu ngelo xesha ubukraka babungekho, ububi babungekho, umfandedwa wongekho. Wengena ukuthi umuntu acinga ukuzibulala. Why? Wayene-vertical connection with God. Kusalawula ubukumkani. Halibonke igama leNkosi. Ubuhlobo phakathi komuntu noThixo babuso. Wafika uSathane. Xa efika uSathane wafike wawisa la vertical connection from this point wayizisa kule point. Uma efika kule point, le sign le yisign ka-minus. Xa udriver imoto wafika kukhona isign eso, lo sign isho ukuthi indlela iphelile. Le sign isho ukuthi akuhlulwa. Le sign ithetha ukuthi minus. That means yaminuswa ikingdom emntwini, yaminuswa i-relationship noThixo, ubudlelwane. Kwathiwa minus, wathi umuntu ubedalela uba angafi, kodwa kwathiwa minus ubu. Lesani ithetha ukuthi kwathatyathwa ubomi, kwasekuphelile emntwini ngenxa yale sign.
waqala umuntu wawa. Halibonke igama lenkosi. Amen. Kwasapretha everything. Victory, hope, yonke nje izinto ongaziminasa ebomini bakho njengoba kuthe minus. Weza uYesu. Weza uYesu. Xa efika uYesu ezobuyisela back ikingdom ewayilahlayo umuntu njengoba kwakuso. Wafika uYesu evela phezulu wazobuyisela, waleka esiphambanweni, waqala kwanje ebomini bomuntu ezobuyisela izinto umuntu ezilahlekileyo, ezobuyisela ubomi obulahlekileyo, ezobuyisela impilo elahlekileyo, ezobuyisela imishado, ezobuyisela umsebenzi olahlekileyo. Namhlanje zomemezela ukuthi buya ebukumkanini, ngena ngoba uYesu wayilungisa indaba. Uma simemezela ngoYesu walenga esiphambanweni, kanye wezokwenza uplus, izinto ekade zilahlekile zibuye back. Bamba akazanga kuzokujoyinisa iqhawe, kodwa uzobuyisela ubukumkani, uzobuyisela impilo, uzobuyisela ijoy, uzobuyisela ijoy. Ngoba xa wamkela uYesu yubaphem, xa usamkela uYesu ngoku na uxhomekeke kwizinto ezimaterial. Izinto ezimaterial zizisa ihappiness, uqale ube happy. Ndifuna ukuxelela namhlanje ukuthi ihappiness itemporal, ngoba ihappiness iza nezinto ezimaterial. Walinge waziluza ezazinto, ihappiness iligwala yemqa. Kodwa ijoy engafe, hey, ukhona umehluko phakathi kwejoy nehappiness. Senjilo ihappiness iza kwizinto ezimaterial. Ufumana umsebenzi ube happy, ufumana igirlfriend, boyfriend ube happy, ufumana umtshato ube happy, uthenga into enhle okanye imoto ube happy. Kodwa ihappiness yadesignela ukuthi ibe temporal. Kodwa namhlanje ndazisa ngoYesu ongakuniki nje ihappiness kodwa awunikeza ijoy. Ijoy eziswa kuwe namhlanje ayixhomekekanga kwizinto eziphathekayo, ayixhomekanga kwizinto eziphathekayo. Ijoy eza kuJesu. Halibonke igama lenkosi. Haleluya, haleluya. uJesu, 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 uJesu. Uthi just enter supernatural self-sufficient. I'm ending. Lento le ayipheli noba zingapheli izinto onazo kodwa ayipheli. Usiswa kwinto engapheliyo, usiswa ebukumkanini obungapheli. Ngoba uthe ubukumkani bakhe bubukumkani obungayi kutshabalala. Ebabhem siyathandaza, siyathandaza. Just enter supernatural unending salvation. Lento le ayipheli.
Hallelujah. Njengoba uzelwe njena, uzelwe kukhona i-kingdoms eziyi-2. I-kingdoms eziyi-2. Wena uzalelwe kwi-kingdom yesono. Halibanga mnenkosi. Kodwa namhlanje uziswa ebukumkanini. That is why xa usamkela uYesu uphuma kwenye i-kingdom ungena kwenye i-kingdom. Uphuma kwi-kingdom kaSathana ungena kwi-kingdom kaThixo. That is why iBhayibhile sithi if you confess with your mouth that Jesus is Lord, not God is Lord. Bega. If you confess that Jesus is Lord, your L-O-R-D. Kuyavakala? Kubani lo ngo-L uqhubela ngabani ngapha? Ngothi phakathi kukho bani? U-O-R. That is kukhona u-O. That is une choice oyinikeziweyo. Is either uthatha u-L ka-life. Kuyavakala? If you postpone that L, uthi uzophinde uyibone lento automatically usithathela wena ngokuya uye ku-D ka-death okanye ku-D ka-darkness. That means is life or death. Lord, O-R-D. Phakathi kukho bani? U-O. That means life or asphinde life or death okanye light or darkness. Uma usamkela uYesu uzenzela ifavor. Ebaphem ndicela sithethe ninyani. Uthetha uba ebaphem okokuqala ndiyathanda ukuyibethelela ukuthi uYesu ukhona nyani. Ayo religion le. Ndiyayibona nje indaba ye-Christianity uba iyathathwa as a religion. Ayo religion, ayibelongi kakubelonga kwi-religion, kodwa yi-relationship noThixo, yi-kingdom le. Ndicela sithandaze. Yebabhema sithethe ninyani. Kumabhadi onke ake akhona emhlabeni alikho ibhadi elihlula ukungasindiswa. Ukungasindiswa uzilola wena ngokunokwakho. Senjilo angizothi sorry. Libhadi ukungasindiswa. Libhadi lilishwa ukungasindiswa. Uzophuma njani? Uzophuma njani?